Канашри Энӗш юханшыва пулӑшу кирлӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсен шучӗпе ӑна самай сиен кӳнӗ. Вӑл ӑпӑр-тапӑрпа тулса ларнӑ. Ҫак тасамарлӑх хула ҫыннисене ӗҫмелли шывпа тивӗҫтерекен вырӑна юхса кӗни уйрӑмах хӑрушӑ. Ҫырмана вараланӑшӑн камсем айӑплӑ тата экологи инкекне сирес шанӑҫ пур-и? Кун пирки сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Ҫап хушшинче утса пынӑ ҫӗртех ртутьлӗ лампӑсене асӑрхама пулать. Халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫакна ӑпӑр-тапӑра чылай вӑхӑт никам та пуҫтарманнипе, ҫынсем ҫаплипех тавралӑха вараланипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫӳп-ҫап куписем йышлансах пыраҫҫӗ. Энӗш юханшывӗ текех ҫак хӑрушла тасамарлӑха тӳсме пултараймасть. Унччен илемӗпе килентернӗскер юлашки ҫулсенче юшкӑнланнӑ. Канашра пурӑнакан Владимир Панихидкин малтан кунта шапа сасси илтӗннине, кӑвакалсем чӗпӗ кӑларса ҫу каҫнине аса илет. Унӑн шухӑшӗпе, ҫакӑншӑн юнашарти ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен ҫурт айӑплӑ. Унта ӗҫлекенсем тасатман хими шӗвекӗсене ҫырмана юхтарса кӑлараҫҫӗ. Ҫак лавккана икӗ ҫул каялла хута янӑ. Анчах ӑна шыва хураламалли ятарлӑ ҫӗрте хӑпартнӑ. Ӑна кам кунта тума ирӗк панине Канаш администрацийӗнче ӗҫлекенсем те ҫийӗнчех татса параймарӗҫ. Унсӑр пуҫне инҫех мар вӑрман хӗрринче канмалли вырӑн йӗркеленӗ. Хула ҫыннисем хӑйсем хыҫҫӑнхи ҫӳп-ҫапа ҫаплипех пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Юханшыв хӗрринче каллех шыва хураламалли ятарлӑ тӗлте гараж кооперативӗ те туса лартнӑ. Машин хуҫисем ӑпӑр-тапӑра инҫе каймасӑрах пӑрахни иккӗлентермест. Ҫакӑ пӗтӗмпех тавралӑха сиен кӳрет. Ҫапла майпа канашсем хӑйсем вараланӑ Энӗш шывнех ӗҫсе пурӑнаҫҫӗ. Ани шывӗ юхса кӗрет утана. А ҫав ута хӗрринче водозабор тунӑ. Ҫав водозабортан Канаш хулин халӑхсем шывне ӗҫеҫҫӗ. Ҫырманче те, ҫырминче те ӑпӑр-тапӑрсене пӑрахса тултарнӑ. А ҫумӑр ҫусассӑн ҫавсене ведь промывать, вымывать, и ҫав шывӗ лекет каллех Аниша, Анишран каять утта и кайран, конечно, Атӑла. Ани шывӗ вараланчӑк пирки, конечно, вӑл лекет ҫав водозабора та. Халӑх ҫав мӗнтен шывне, конечно, унта фильтроваться тӑвать, но Канаш халӑхӗ ҫавна ӗҫет. Анализне тӑваҫҫӗ-тӑмаҫҫӗ, эп ӑна калама пултараймастӑп. Халӑх фрончӗн хастарӗсем кунта маларах та пулса курнӑ. Лару-тӑру халӗ тата хӑрушӑрах, теҫҫӗ. Вӗсен шучӗпе журналистсем ӳкерме килнине пӗлсен кунта тирпейленӗ пекки тунӑ. Эскаватор йӗрӗсем тата тӑпрана ҫырма енне куҫарни ҫӳп-ҫапа Энӗше тӗксе янине ҫирӗплетет. Чӑтмалла мар шӑршӑ йӗри-тавра сарӑлать, юнашарах ача сачӗ вырнаҫнӑ. Экологсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак вырӑна тасатса тирпейлеме 5 ҫул кирлӗ. Вырӑнти чиновниксем ку ӗҫе ҫӗршыв программине лексе тӑвас тӗллевлӗ. Ҫавна май проектпа смета документаци хатӗрлеме пуҫласшӑн. Ҫавӑн пекех авӑн уйӑхӗччен гаражсене пӑсма шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Мария Никифорова, Вадим Владимиров.